Hawikom hna, nihin zong Bawipa nih a kan tonter ṭhan. Tuzaan nan nih zong caan la ṭi hna usih ti ka van duhmi cu zeidah a si ti si tuzaan ah nan sinah van chim ka duhmi cu zeidah a si Bawipa nih a fihmi thil pasarih timi tlangtar he nan sinah thazaang la ṭi ṭhan hna usih. I minung nih hin Bawipa nih a duhmi zong kan theih a hau i Bawipa nih a fihmi zong kan theih hau cu. Zeiruang cun Bawipa nih a duhmi lawng kan theih i a fihmi kan theih lo si cun zeidah kan Bible nih hin Bawipa nih a fihmi pawl hi a kan cawnpiak timi te kha a tawinak tein van chim ka duh i a bik in kan tlangta cu zeidah a si ti si ahcun phungthluk bia a ngan paruk a hme 16 in 19 tiang a si. Bawipa nih a huatmi thil paruk a um, a fihmi thil pasarih an um. Porhlawtnak mit, lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen chuahtu kut, ṭhatlonak khua a khangtu lungthin, ṭhatlonak lei i khulrang in a tlimi ke, lih a chim lengmangmi tette le u le nau kar i remlonak thlaici a tuhtu ti si. Hika hmun ah hin hika hmun hin pakhat tete in duhsah tein ka rak chim lai i cu ah cu Bible lak chih in a chung i Bible lak chih in ka rak chim lai caah a sau zongah caan la ṭhin cang hna usih ti ka van duh. Zeiruang cu Pathian ti hi a tampi kan nunnak ah a luh tik kan nunnak ah ṭhannak um i thil dang hmanh tampi kan ngai kho si lo mei. Cucaah cun kan nunnak taktak a simi Pathian bia cu a tampi kan ngai i a chungah tampi kan i rawn tikah hin hnangamnak he kan khat timi te hi van chim ka duh i hika hmun ah a pakhatnak bik ah Bawipa nih a fihmi cu zeidah a si ti si ahcun porhlawtnak mit a ti. Porhlawtnak mit a ti i hika hmun ah kan Lai holh i cu porhlawtnak mit a ti i Kawl caah zeitindah a ti cun ṭhawnghlua daw miat hna a ti. Ṭhawnghlua daw miat hna ti cu i porhlawtnak kha a chim i mit ti cu i porhlawtnak mu miat hna hmai porhlawtnak mithmai ka ti lai cu te i porhlawtnak kha a ngeimi kha hika hmun ah Bawipa nih a fih taktakmi chungah a rak i tel. Cu ah cu kan Bible chungah pakhat hnu in aho pawl hi dah an i porhlaw? Ho pawl hi an i porhlawt ruangah zeidah an can timi tete kha a tawi tete in kan Bible chungah van zoh u law Bible ca chungah hin zeidah a si ti si ahcun Isaiah a ngan 14 chungah kan rel si ahcun aho kong dah kan hmuh ti si ahcun Lucifer kan hmuh i Lucifer cu Pathian nih amah thangṭhat dingah ai ser i amah Pathian kam i a um khomi ahcun Lucifer lawnglawng hi Bawipa hmai ah um khomi si. Pathian nih hin Bible ca chungah kan zoh tikah a cheu nih hin vanmi hi panga an chuah i a cheu nih pali an chuah i a vanmi hi aho pawl dah Michael hei ti le Michael, Lucifer, cun an min pakhat pali an si mu i kha kha cu va si ko hna selaw pali an va si tak panga an va si tak ah kha chungah khan Lucifer hi Bawipa nih amah ca ai chiahmi si amah kam te ah um peng i dawh taktak in Bawipa nih a ṭamhmi si asinatein zeidah si cun ai porhlaw ciammam i Bawipa ṭhutnak kan Pathian a ṭhutnak kha cu a timh caah cu a timh le cangka cun Bawipa nih Pathian nih vawlei ah a thlak timi kha vawlei ah a ṭhawl. A fawinak in cun Bawipa umnak hmun Pathian khualipi chungah um khawh ti lo dingin khualeng ah a chuah timi kha kan hmuh. Cucaah cun cucu na rel duh cu Isaiah a ngan 14 kan rel a si ahcun Lucifer kong kha kan hmuh. A pahnihnak ah aa porhlawmi cu ahodah a si ti cun ukhnihnak chanrel Uk ukhnihnak chanrelnak a ngan 26 kan mel si kan rel si ahcun Uzziah siangpahrang pa kong kan hmuh i Uzziah siangpahrang pa cu ahodah a si ti si ahcun Uzziah siangpahrang pa cu Pathian lei ah ai pe taktakmi si. Bawipa zong nih a dawt taktak i zei ruangah ti si ahcun Pathian lei ah a lungthin dihlak tein ai pek caah khan Bawipa nih a rianṭuannak a tuahṭuannak ah tlamtlinnak a van pek ciammam tikah ai porhlaw. Bawipa nih a ka dawt ti ai theih tikah khan ai porhlaw. Ai porhlaw tikah amah nih tuah lo ding biakinn chungah khan amah nih zihmui khanghnak kha a va tuah ai. Hi tlangbawi pawl nih hi cu siangpahrang pa nangmah tuah ding a si lai lo. Zeicah ti si ahcun hi cu nangmah nih tuah hlah khan hi cu na rian a si lo an ti ko na te khan a duh lo i ai vai porhlawt ca sual ah ai porhlawt sual ruangah zeidah a can ti cun a luh lei ahcun a ṭhami tein a lut ko na tein a chuah lei ahcun a calpadar ah thinghmui nih a rak tlunh. Thinghmui nih tlunh i calpadar i thinghmui tlunh cu i thuh khawh ngah ti lo cu. Cucaah cun kan i porhlawt tuk tikah khin zeidah a si cun ningzahnak he kan chuak kho, ningzahnak kan can kho. Cucaah cun hika hmun zongah Uzziah cu ai porhlaw tuk tikah thinghmui a chuak. A ṭha komi kha a kal lei ahcun a luh le cu a ṭha komi kha a chiam in a chuak. A chuah lei ahcun. Cucaah cu kan Bible chungah hin a ṭha komi. thing a ṭha komi a chia i ai cangmi thinghmui a ngei lomi thinghmui ai thinghmui ah ai cangmi hi minung pathum an um i ahodah a si cun hika hmun ah a pakhatnak hi Uzia a si, a pahnihnak ah Miria a si, a pathumnak ah Gehazi a si. Gehazi Miria cu zei ruangah dah thinghmui ah ai can ti si ahcun pat ai porhlaw ve zei kan ti lai Pathian nih tuah lo ding kha unau karlak ah remlonak a chuahpi ruangah khan zeidah a si ti cun thinghmui aa cang. Gehazi cu zeidah a si ve ti cu Gehazi cu lih a chim ruangah thinghmui ah Naaman Naaman thinghmui kha Gehazi cungah ai ṭhial. Hika hmun ah Uzziah cu zeidah a si ve ti cu Bawipa nih a dawtnak kha hmanzia a thiam lo ruangah a ṭha komi kha zei ah dah ai can ve ti si ahcun thinghmui zawtnak ah a calpadar ah thinghmui a chuak timi zong kha hika hmun ah kan hmuh khawh. A pathumnak ah ahodah a si ve ti cu porhlawtnak a ngeimi pawl kha ka rak chim u. I a pathumnak ah porhlawtnak a ngeimi cu hodah a si ti si ahcun Vasti si. Vasti cu ukkhatnak salo Esther tuanbia a ngan pakhat chung kan re si ahcun Vasti cu Ahasuerus siangpahrang pa i nupi ai dawh taktak mi kha a si. Cu a nupi cu Ahasuerus siangpahrang nih a rammi vialte puai a tuahpiak lio khan rak chuak, rak ka lampiak tuah ti, ka rammi bawi vialte rak lampiak tuah hna, na dawhnak kha rak langhter tuah a ti tikah khan zeidah a si ai porhlaw, ai porhlaw, keimah lengleng ah cun siangpahrang pa nih cun a ka ṭhumh bal lai lo timi lungput te kha porhlawtnak te kha a rak ngeih tikah cu zeidah a si ti si ahcun siangpahrang pa nih a ṭhutnak siangpahrang nu ṭhutnak in khan tangah a ṭhumh i zeidah a si ti si ahcun nuhmei bantuk ah ai cang kha kan hmuh. Cu si caah cun zeidah a si cu Bawipa hmai ah kannih zong kan i porhlawt tuk si ahcun Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa hmai ah kan ṭhatnak vialte Bawipa hmai ah khan kan i porhlawt sual cu Bawipa nih cungpi in tangah ṭhumh kan si khawhmi kha hika hmun Vasti nih a langhtermi kha kan hmuh. A pathum a palinak ah ahodah a si cun Nabal si. Nabal cu ahodah a si cun ukkhatnak Samuel a ngan 25 kan rel si ahcun Abigail vapa si. Abigail cu Nabal cu mirum taktak a si. Tuu tampi le saṭil tampi a ngeimi si. I ramlak ah a saṭil pawl kha a tuu pawl kha a, a a sal pawl nih an khalh lio khan David nih he tiah a zohkhenh piaktu pa kha si. A cawkhlop piak ralkut chungin siseh zeizong vialte in a khamh. Asinatein nikhat cu a tuu hmul kha a meh tikah zeidah a si ti si ahcun a tuhmul a meh tikah khan David nih a theih tikah a mi kha a hei thlah hna i a tuu kha va kal law a chin in mitsur zu seh pakhat khat ei awk ding awk va hal ve u tiah a ti tikah khan an va hal tikah Nabal nih cun David nih a ṭhatnak le a rak tuahpiakmi kha a chiatnak in a leh i David cu ahodah a si? Ka zeidah a si? David cu maw ka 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 mitsur mi le ka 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 puai ka tuahmi ahcun ka sa cu ka hei pek ve hnga ti tikah David cu a thin a linh a linh i Cucaah a mi vialte cu nan vainam i chuah. Nihin ni ah hin Nabal innchung i pa a simi paoh an nung in a tangmi an um hrimhrim lai lo ti kha a ti. Cu tikah an i thawh, an i thawh tikah khan zeidah a si cun Nabal innchungkhar hrawh dingah an i thawh lio ah khan zeidah a rak chuah ti si ahcun Abigail a nupi nih Nabal nupi nih a theih tik cu a rannak in ai tim i a lu kha ai khuh i David a va ton i David nih a herhmi kha mitsur cau zakhat te ti a phunphun kha sa hi ti bantuk kha a va pek i a vapa caah a va nawl. Sihmanhsehlaw a vapa nih thei lo. Cu tikah Abigail cu David a nawl dih a rak tin tikah a vapa cu zuri buin rak um ko. Cu tikah cun Abigail nih khan a van chim i nangmah an Hi van in nawl piak hlah ning law cun na hngawng hi nihin ah um ti na lu na liang cung na hngawng um ti hnga lo ti kha mu a fawinak in cun na thi cang lai ti kha si ko sinain a lau tuk i cu tikah a lau tuknak ah a thin kha a lung kha a stop ka ti lai cu stop duhsah duhsah in ni hra chung a ni hranak cu a lungthin pi cu duk tiah zeidah si ti si cu a dai i Cu tikah cu a thi ko. Nihranak ah a lungthin kha a stop. A cawl ti lo. A lung kha cawl ti lo cu kan thi cu mu kan lung hi tuk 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 tiah a cawl lo cu kan thi cu cu ve bantukin khan a lung kha Bawipa nih a tuk i a thi. Cucaah cu ai porhlaw ṭhatnak kha ṭhatlonak in a lehrulh ai porhlaw cu cun Bawipa nih a tuk i a thi timi zong kan hmuh. Cun ahodah a si rih ti si ahcun Nebuchadnezzar siangpahrang pa. Nebuchadnezzar siangpahrang pa hi porhlaw taktakmi a si ve. Zeidah a si? Bawipa nih a ram vialte zong hi he tiah thluachuah a pek. Cu lawng si zeidah a si cu Nebuchadnezzar siangpahrang pa a tuahsernak hi a chia taktak ve mi si. Zeiruang cun Daniel te pawl zong khi zeidah a si cu ti a pekmi ah khin zeidah ti khi a dinter hna cun Daniel te pawl zong khi zei ka ti lai thahri a thah ko cu an ti dinmi khi an thahri khi an chung khin a thi. Zei si lai nu he umṭi kho lo ding in khin a rak tuah hna. Zeiruang ti cun an dinmi ti ah khan si a ṭheh piak hna i zeidah a si cun nu he umṭi khawh lo ding in Daniel te pawl nupi an ngei lo cu an nun chung vialte nupi ngeih khawhnak kha an ngei lo. Zeiruang cun pa cu an si ko natein nu duhnak khan nu he umṭi khawhnak khi thazaang an ngei lo. An ṭhawng tuk ko natein an thahri kha a thi. Zei ka ti lai. Nu kha an umpi kho hna lo khi bantuk tiang in khan Nebuchadnezzar siangpahrang pa hi a rak tuah. Cu lawng si rih lo zeidah a si cun nikhat cu zeidah a si cun Bawipa nih a tuah piakmi ah khan a van i lawm ah zeidah a si cun a philh i Bawipa kha a philh i zeidah a ti ti cun keimah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih ka tuahmi vialte ka lianngannak a van ti ciammam cu ai porhlaw ciammam cu zeidah a si cun Bawipa nih ramlak ah saṭil bantuk i caw bantuk i kum sarih chung a canter i ramhring kha he tiah a ṭam i cu lawng si rih lo in zeidah a si ruah nih a sur dapti nih a tlak timi kha hika hmun ah kan van hmuh khawh si. A paruknak hodah si cun Sanherib siangpahrang pa si. Ukhnihnak siangpahrang an 19 chung kan rel si ahcun Sanherib siangpahrang pa si. Cucu Syria siangpahrang pa kha si. Zeitluk in dah anih zong kha zeidah a si ti cu ai porhlaw ve ti cun a nungmi Pathian min chalh in Hezekiah siangpahrang pa kha a va kal hnawh ciammam cu na, na Pathian nih cu aan chanh kho lai lo keimah Syria siangpahrang pa kut chungin hin keimah Sanherib kut chungin ahohmanh a chat kho hna lo timi hi na thei lo maw a ti tikah cun zeidah a si ti cun Hezekiah siangpahrang pa nih a puan kha a thleh i buri puan ai aih i he tiah Bawipa hmai ah a ṭap tikah zeidah a si ti si Bawipa nih a Hezekiah siangpahrang pa a ṭapmi kha a theih i cu lawng si Bawipa min a nungmi Pathian min chalh in bia a chimmi ai porhlawmi kha Bawipa nih a theih tikah cu zan hrimhrim ahcun vanmi pakhat kha a hei thlah hnu i Syria mi pawl an i pumhnak ralkap pawl an i pumhnak ah khan a va thlah hnu i vanmi pakhat nih khan Syria mi ralkap vialte tingkhat le thong 80 le thong nga bak kha zan khat te a thah ti tik hna cun zeidah a si ti si ahcun a lau tuk cang i a thaizing ahcun an khua lei ah Sanherib siangpahrang pa cu Syria siangpahrang pa cu a kir i a va kir i a Pathian innchungpi ah Nimsok timi a Pathian innchungpi khan a va lut i thla a cam lio ah khan amah a hrin ciami lila a fapa le pahnih nih an rawi i an tha. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah porhlawtnak a ṭhat lo zia hika hmun ah kan cawnpiak. Cucaah cun kan i porhlawt lo nakhnga ding caah a biapi tuk. Hika hmun ah hi ai porhlawmi vialte cu an donghnak ah hohmanh a ṭha in an lung hrimhrim lo. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Bawipa nih a fihmi cu i porhlawt hi a fih taktakmi chungah a pakhatnak ah ai tel. A pahnihnak ah lihchim hmangmi lei. Lihchim hmangmi lei cu Bawipa nih a fih taktak ve mi a si. A fih taktak ve mi thil chungah ai tel i Genesis a ngan pathum chung kan van rel si ahcun lei te rul lei kha a te. Cucaah Bawipa nih a fih taktak lih a chim si lo mei rul nih. Cucaah cun a pum kha rul pum kha Satan nih ai hlan i lih a chimter. Zeiruangah rul nih khan Bawipa nih a sermi si ko natein a pum kha Satan a hlanh. Cucaah nifatin kan nunnak zongah kan pum hi Satan kan hlanh lo nakhnga ding caah a biapi tuk. Rul nih a pum kha Satan a hlanh ruangah Satan nih rul chungah a lut khawh i cucaah lih a chimter. Na van i fiang maw? Lih a chimter. Cu si caah nifatin kan nunnak ah kannih zong nih kan pum hi Satan kan hlanh lo nakhnga ding caah a biapi. Cu si caah lih a chim zungzalmi cu kan pum kha Satan kan hlanh timi kha philh hlah. Cu si caah cun hika hmun zongah rul cu lei 12 a ngei i zeimaw caan ah cun minung zong hi khat lei ah dang kan chim, khat lei ah dang kan chim si lo bai. Lih in lih lawng tein khat lei ah khat a ṭhat khat lei ah khat a lei bia dang bia dang a chimmi kha Bawipa nih a fih taktakmi chungah ai tel ve. Ca cu rul cu chiatserh a tong. Cu sa cu Bawipa nih chiat a kan serh lo nakhnga ding caah zeidah kan si? Lih chim hmangmi kan si lo dingah a biapi. A pahnihnak ah Gehazi. Gehazi cu Prophet Elisha i a ṭabeh a si. Bawipa kha Prophet Elisha kha a zul zungzalmi a si. Asinatein lih a chim ruangah Profet Elijah nih a fial lomi kha a va tuah ruangah Naaman thinghmui cu amah cungah a tlung. Lih a chim ruangah, lih in a hman ruangah. Cu si caah cun nifatin kan nunnak ah lih kan chim si ahcun ni a ṭhami kha a chiami kan i cang kho. Cu si caah cun Gehazi cu lih a chim tuk ruangah Naaman in Naaman kha Naaman a thinghmui vialte kha Gehazi cungah a tlung. Cucu rel na duh si ahcun uk hnihnak siangpahrang a ngan panga a hme 27 kan rel si ahcun cu kha kan hmuh khawh timi kha a van lang. A pathumnak ahodah a si cun lamkaltu a ngan panga chung kan rel si ahcun Ananas le Safira ti si. Ananas le Safira cu ahodah an si ti si ahcun nuva an si. Cu nuva zong cu zumtu hmasa pawl cu hmunkhat te ah an rak i pum hna i an ngeihmi vialte kha hmunkhat te ah an i hrawm hna i an rak ei, an rak ding hna. Sihmanhsehlaw Ananias le Safira nih cun nikhat cu an lo kha an zuar i cu an zuarmi cu a cheu an i thu i a cheu kha Peter sinah an rak phakpi. Sihmanhsehlaw Peter nih cun thlarau he a khatmi Peter nih cun a rak theih hna tikah hihi maw na zuarmi a dihlak cu a si ko ti kha Ananias kha a hal tikah Ananias nih hihi a si ko tiah a ti. Cu tikah Peter nih timi cu zei ruangah dah na ka hlen? Zei ruangah Pathian kha na hlen? Zei ruangah dah na ngeih hlan na zuar na lo kha na zuar hlan nangmah ta a si ko na zuar hnu zong nangmah ta a si ko sinain zei ruangah dah Pathian hmai lih na chim? Cu si ca cun nihin ah na tangka le nangmah cu na thi lai ti a thi bak. Cu khawh hnu in zeidah a si cun a hnu deuh ah a nupi zong cu Safira zong cu rak ra ve tikah Peter nih ṭha te a hal ko zongah khan a pa a vapa lih kha ai hrawm ve aa hrawm ve a nung hnga dingmi zong kha a vapa nih lih a chim ning te kha lih kha a hrawm ve. Zeizong ca cun kan vale nih lih an chim kan nupi le nih lih an chim hin kan nupi a si a pat ka va a si ai pat tiah bawmh ding a si lo. Pathian biatak cu Pathian biatak ning an si ko i kan kanmah nih kan a lih an chimmi kha cu kan ṭanhpi ding si lo, a hmaan ning kha a hmaan ning te kan chim ding si ko. Cucaah hika Safira zong nih a va kha bawmh ve. Lih a chim ve ruangah an nuva te nikhat te an thi timi zong kha kan hmuh. Cucun Pathian nih lihchim hmangmi lei cu a fuat taktakmi thil chungah ai tel ve timi kha si. Cucun nifatin kan nunnak ah hin lih ka chim sual lai, lih kan chim sual lo nakhnga ding caah kan lei hi i control hna usih. Kan pum hi Satan hlan hna usih. Satan cu lih chimmi a si caah na pum kha Satan na hlan ahcun lih kha na chim ve ko lai. Cucaah cu kan pum kha Satan hlanh lo nakhnga ding caah nifatin Pathian bia tu he kan nunnak i ciah hna usih ti kha hika hmun ah a van kan cawnpiakmi si. A pathumnak ah a sual lomi thisen chuahtu kut. A sual lomi thisen chuahtu kut a si i cuka chungah cun ahodah a si ti si ahcun cuka chungah ukhannak siangpahrang a ngan 21 chung kan rel a si si ahcun ho kong dah kan hmuh ti si ahcun Jezebel kan hmuh. Ahab nupi Jezebel. Jezebel cu Ahab nih Naboth mitsur dum kha a duh ruangah zeidah a si cun Jezebel nih a si lo ning piin Naboth kha a thahter hna. A fawinak in van chim cun Naboth kha a thahter hna tikah Naboth cu an thi. Cu lawng si loin a mitsur dum kha an chuh. Cucaah ṭhatlonak lei ah a sual lomi hrimhrim kha a hrawhter hna. Cucaah cun zeidah a si cun Bawipa thinhunnak cu alh in alh cang zeidah a tuah hna ti cun amah zong cu zeitindah a thih ve cu inn cung in an hlonh i a ruak hmanh kha vui a tong lo zeidah a si uico nih an ei. Cu san Ahab innchungkhar a simi le Jezebel innchungkhar a simi paoh cu ramlak i a thimi paoh cu zeidah an si cun saram le va nih an ei hna i inn lak i a thimi paoh cu uico nih an ei hna timi kan hmuh. Cucaah cun hika hmun ah Jezebel zong a thih tikah khan zeitindah a thi ti si ahcun a kut zapei lawng rak tang uico nih a sa vialte an ei dih. Cucaah cun nifatin kan nunnak hin a sual lomi kha kannih nih thisen kan chuah lo ding ah a biapi. A sual lomi lei kha a sual lomi kha herh loin kan ti lo nak hnga ding caah a biapi timi zong kha hika hmun ah a kan cawnpiak. A pahnihnak ah hodah si cun Kain. Kai cu hodah si cun Genesis a ngan pali chung kan rel cun a sual lomi a naupa kha a sual lomi a naupa kha zeidah a si ti si ahcun a sual lomi a naupa Abel kha a thah caah Bawipa nih chiat a serhmi zong kha kan hmuh. Cucaah nifatin kan nunnak ah a sual lomi kha kan tuk kan den sual lo nak hnga ding caah kan kut hi i ralring hna usih, kan umtu kan ṭhutnak hi i ralring hna usih timi kha hika hmun ah van kan cawnpiak. A palinak ah zeidah a si cun ṭhatlonak ṭhatlonak khua a khangtu lungthin ṭhatlonak khua a khangtu lungthin ṭhatlonak khua kan khan lo nak hnga ding caah kan thinlung hi a biapi taktakmi si. Cucaah ahodah ṭhatlonak lung ṭhatlonak khua a khangtu lungthin a ngeimi pa cu ahodah a si? Cun Esther tuanbia chung kan rel cun Esther ngan pathum a hme pret pakua hrawng kan rel si ahcun ahodah kan hmuh ti si ahcun Haman kan hmu i Haman cu Mordekai kha Mordekai kha zeidah a si ti si ahcun Mordekai nih a hmai ah a lu kun duh lo ruangah a Mordekai lawng hmanh kha thah duh si loin Mordekai a simi Judah miphun vialte kha an ci hmih dih ding tiangin siangpahrang sinah a ṭinpiah i culawng si a ngeihmi chawva kha thongkhat siangpahrang pek dingin kha miphun hrawh ding ah khan ai timhmi lungput ṭha lo taktakmi kha hika hmun ah Haman lungput nih kan hmuh. Sihmanhsehlaw cu lungput ṭha lomi cu Esther te le Mordekai te Judah mi nih he ti thla an cam tikah Bawipa nih a lehrulh ciammam cu Mordekai thlainak ding ca dong 50 a sangmi tung a san ning hi ruat hmanh dong 50 timi cu sang taktakmi si. Na mit khin van ruat chun hmanh van hmu chun hmanh thingkung nak in sang deuh men lai dong 50 a sangmi khi khi a par palek ah khin Mordekai kha thlai aa tim. Asinain Bawipa nih kha lungput kha a ngeih ruangah Bawipa nih zeidah ti cun kha Mordekai thlainak ding ca i a tuahmi tung lila khan amah tu kha kha thlai a tong timi kan hmuh. Cu si ca cun nifatin kan nunnak kan lungput chungah hin zeidah a si cun ṭhatlonak mi cungah ṭhatlonak kan khan lo nakhnga ding caah hin kan lungthin hi Bawipa nih i remh hna usih tiah kan duhpiak. Ṭhatlonak khua khangtu lungput kan si lo nakhnga ding caah a biapi taktakmi kha hika hmun ah hin a kan cawnpiakmi kha si. Cucaah phungthluk bia ngan 25 chungah zeidah a si ti cu kan cung i ṭhatlonak an tuahmi kha kanmah nih lehrulh si loin zeitindah lehrulh u tiah a kan ti ti cu phungthluk bia a ngan 25 a hme 21 ah zeidah a si. Na ral kha a rawl a ṭam ahcun ei awk rawl va pe, a ti a hal ahcun din awk ti va pe. Cu ti na tuah ahcun a lu cungah meiṭil kha na pumh hna a si lai i Bawipa nih nangmah cu aan rulh lai tiah a ti. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin kan ral cu kanmah nih rulh ding a si lo. Kanmah nih khan a ṭhatnak tu in leh ding kha a si ko. Kan cung i ṭhatlonak an tuah tik zongah kannih nih cun a ṭhatnak in kan leh hna ding kha a biapi. Cucaah cun hika hmun ah ṭhatnak kan leh tikah khan zeidah a si cun kan an lu cungah meitu kan chiahpiak kha si Bawipa tu nih a leh ko hna timi kha kan hmuh. Cucaah cun Haman zong he hika hmun zongah ṭhatlonak khua a khan caah zeidah a si? Amah thlainak le Mordekai thlainak ding a tuahmi kha amah an thlai timi kan hmuh. A pahnihnak ah ahodah a si? Cucun ṭhatlonak khua a khangtu cu hodah a si? Joshua a ngan pasarih chungah kan zoh a si ahcun Akhan a si. Akhan cu zeidah a tuah ti si ahcun Bawipa nih kha Jericho khua nan lut. Canaan ram chung nan lut lai nan tuk hmasa mi cu Jericho si. Cu chung i a chuakmi thil vialte hi pakhat hmanh nan i lak lai lo. Saṭil siseh, sui ngun chawva zeizong vialte hi Bawipa ta a si. Zeiruang cu a hmasa bik ah nan hmuhmi a si caah keimah ta a si ti. Sihmanhsehlaw Akhan nih cun mitpar lungput zeidah a si fir duhnak lungput a ngeih tikah cun Bawipa thil a simi kha a fir ciammam i a inn ah ai ṭinpi a thuh. Sihmanhsehlaw Jericho khua an tei dih khawh hnuah Ai khua khua hmete kha Israel mi tuk an i timh tikah Ai khua i khua hmete tu nih minung thong hnih thong thum tluk a simi te khua hmete tu nih kha an rak ṭhuat ciam lai. Israel mi cu an hmai ah a zaam bak in an rak zaam kha an hmuh. Cutikah Israel mi nih zeidah kan can an ti, an puan an angki an thleh i an thlan cam tikah Bawipa nih ka thil nan fir a ti. Cucaah Joshua nih he tiah pakhat hnu pakhat in camcawh fung zu in a van thla tikah a donghnak bik Akhan cungah cun tla. Akhan cungah tlak tikah Akhan zeidah na fiar a ti tikah cun zeidah na tuah, na tuahmi ka chim tuah a ti tikah cun Akhan nih zeidah ti cun aw kei cu ka rak fir taktak ko, ka rak lak taktak ko, mi thitnak he a ti sui sakel 50 si lo mei khi a puan si lo mei cu a thil paoh kha a rak chuah a rak. Cun Israel mi nih zeidah an na tuh bang na zun lai, na thi hrim lai tiah an kalpi, khualeng an chuahpi, lung in an cheh. A ngeihmi thil vialte zong an khanghpiak dih. Cu lawng si lo, a innchungkhar, Akhan nih innchungkhar vialte kha an thi dih. Amah lawng hmanh kha si lo, innchungkhar vialte nih an inn dih. Cucaah cun lungput ṭhat lo kan ngeih a si ahcun ahodah a inn rih cu kanmah lawng nih inn si rih lo, ahodah inn rih kan innchungkhar vialte nih an inn dih. Cucaah cun Bawipa nih zeidah a kan fial cun phungthluk bia a ngan pathum a hme pakua zeiti Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah, cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in a liam lai. Ti. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin zeidah a si? Bawipa hi a hmasa bik kan hmuhmi in kan pek ding si. Zeiruang cu Bawipa ta a si ti, Bawipa nih ka ta a si tiah a ti. Cucaah cun kan hmuhmi hi zeidah a si? Nifatin kan nunnak ah Kum khat chung kan nunnak ah thlakhatnak hna i zarhkhatnak hna kan ṭuanmi nikhatnak kan ṭuanmi hna khi Bawipa ta si cu si lo mei. Cucaah cun cu ti kan pek lo cun Bawipa nih hodah si kum khat chungah kanmah lawng kan tem maw tem hlah kan innchungkhar dihlak kan tem dih. Cucaah cun Bawipa nih rak ka pe u timi cu kan pek ding kha kan rian a si. Cucaah cun hika hmun zongah Akhan nih hin zeidah a si Bawipa nih ka ta a si timi kha a fir ruangah zeidah a si cun a innchungkhar a ngeihmi vialte khamhpiak dih a innchungkhar zong an thi dih lung in an cheh hna. Lungcheh cu a fawi lo cu a fah lai ning khi thih hlan lo lungcheh cu tuak ko. Cucaah cun ni chun ah hin harsatnak an ton timi zong kan hmuh. A rang te kan van kal lai sau pa thluahmah dih ding lawlaw in kan van chim lai i hika hmun ah a ngan panganak ah zeidah a si ṭhan ti cun Ṭhatlonak lei ah khulrang in a tlimi ke a ti. Ṭhatlonak lei ah khulrang in a tlimi ke. Ṭhatlonak lei hin a zeimaw caan cu rang taktak in kan khul a rang ngai te cu. Genesis a ngan 19 ah hme pakhat in kan rel si ahcun Lot le a innchungkhar sinah vanmi an va tlungmi ka kan hmuh i cu vanmi a tlungmi hna cu zeidah si Lot cu Sodom Gomorrah khuami nih zeidah an tuah cun ṭhatlonak khua an kha kal usih va ihpi hna usih kha Lot inn i a tlungmi vanmi pahnih kha va ihpi hna usih an ti. An kal i cun a ṭha taktak in khulrang taktak in an i tim hna i an va kal i Lot inn kha an va kulh sihmanhsehlaw zeidah a si cun cu ṭhatlonak khua a khangmi hna cu an mit an cawtter hna, an kir le cun aa dap in an kir. Cucaah cun ṭhatlonak lei ah khulrang in na kal si ahcun na kal lei cun a ṭhami na si ko, na kir lei cun na ṭha ti hrimhrim lo, na ṭha ti hrimhrim lo. Na kir lei cun dap lengmang na kir cang kha philh lo ding, kan i dap cang timi kha philh ding si. Kan kir lei ahcun ṭhatlonak i khua khangmi sin i a rang tak i a kalmi cu zeidah si cun kan kir lei ahcun pakpalawng he hmaan lo in kan si ko cang. Hika hmun ah Genesis chung zongah an kal lei ahcun a ṭhami an si ko, khua an hmu ko sila an kir lei cun dap lengmang in an kir. Cu cun nifatin kan nunnak ah ṭhatlonak lei in a rang tukmi ke kan si lo nakhnga ding caah a biapi. A pahnihnak ah cun uk hnih ukhannak Samuel a ngan pahnih a hme 12 chungah zeidah cun Eli fapa hna pahnih Eli fapa hna pahnih cu tlangbawi rian an ṭuan ko hna. Ṭhatlonak khua an khang i ṭhatlonak lei ah khan khulrang taktak in a kal zungzalmi an si. Cucu zeidah a si cun mi nih an raithawinak ding caah an rak putmi sa hna zong kha a thau hna kha an i hleh hmasat, Pathian pek hmasat loin anmah caah an i hleh hmasat. Cu lawng si rih loin zeidah a si nawhthu an lak mi sinah nawhthu an lak. Cu lawng si rih loin zeidah a si biakinn chung i rian a rak ṭuanmi nu pawl kha an sualpi hna, an ihpi hna. Cu tikah Eli kha Bawipa nih a chimh profet hna bangin Bawipa nih a chimh ko hna Eli nih chim ngam hna lo. Cucaah cu ti ṭhatlonak lei ah khulrang i a kal zungzalmi hna Hofni, Hofni le Phinehas Hofni le Phinehas cu zeidah an can ti si ahcun a donghnak ahcun Bawipa nih Philistine mi hna kut chungah ni nikhat ah an thi i a fa a hrinmi hmanh kha Phinehas nih nupi a ngeih i a fa a hrinmi hmanh kha zei ka ti lai ti cun zei ta lai zoh an zoh tak manh ti lo. Cu ruang cun nikhat te an thi i khi ṭhatlonak le khulrang tuk in an kal caah khan Bawipa nih a thah hna timi zong kha kan hmuh. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah ṭhatlonak lei ah khulrang in kal ding kan si lo nakhnga ding caah hika hmun ah hin Baibal nih Pathian nih a fihmi chung ai tel a paruknak ah lih a chim lengmangmi tette. Lih a chim lengmangmi tette cu zeidah a si ti si ahcun nifatin kan nunnak ah mi nih an tam ai pat. Hi nih hi an tam ai pat tiah an tamnak lei paoh ah khan ṭan ve loin a hmaanmi tette tu ah khan kan dir khawhnak hnga kan dir ding kha hika hmun ah kan fial. Zeidah a si? Luka ngan 23 a hme 39 vailam cungah Bawi Jesuh Khrih le a mi misual hna pahnih cu an tha ṭi hna. Pakhat pa nih zeidah a ti ti si ahcun a tangah Farisee pawl nih kha nangmah le nangmah cu i khamh tung ah Pathian fapa nan si taktak ahcun ti kha heh tiah an aumi kha a theih ve tikah khan zeidah a si ti si ahcun heh tiah Jesuh Khrih cu culio ṭanpitu ngei ti lo cu asinain a tangah khan he Farisee pawl nih an sawh i zeidah si Judah bawi pawl nih Judah tlangbawi pawl nih he an sawh lio khan anih zong nih vailam cung cun a hei ti ve Pathian fapa na si taktak a si cun nangmah le nangmah kha i khamh law kannih zong rak kan khamh ve nga tiah mi tam lei u ah khan a ṭang ve. Tette hmaan loin khan heh tiah Jesuh Khrih kha hei sawh chih ve. Cucaah khan zeidah a si cu a kam i adang pakhat tu nih cun ai nang le kei cu misual kan si rua kan thi anih cu a sual lo bakin a thimi si anih cu zeihmanh sualnak a tuah lo a thimi si hi cucaah cun nang le kei cu kan in awk a si ko asinain anih cu a in awk si lo a ti Jesuh kha Pathian Fapa Jesuh nangmah cu te van ah na thih tik i na rak rat ṭhan tik rak ka philh hlah tiah ti tikah cu zeidah a si ti si cu cu Jesuh nih cun nihin ah nang le nang cu keimah sin paradise na pha ve lai ti kha Jesuh nih a timi kha kan hmuh. Cu si caah cun nifatin kan nunnak ah zei si mi tam lei upo ah ṭangmi a hmaan le hmaan lo zong kha theih sasai loin zeidah si ti si ahcun a hmaan lomi le khan an tam ai pat ti ṭan lo ding zong kha a biapi mi zong kha hika hmun ah a kan chimh. Cu lawng si lo zeidah si a hmaan lomi tette cu Genesis a ngan 39 chung kan rel si ahcun ahodah kan hmuh ti ahcun Potiphar nupi Joseph le Potiphar nupi kan hmuh i Potiphar nupi cu a hmaan lo in khan Joseph kha taza a cuai. A vapa sinah a hmaan lo ningin a si lo ningin amah nih a sawm komi le amah nih umpi dingin Joseph a sawm komi kha a ka tlaihhrem hnik a ka sualpi hnik tiah a au tikah cun zeidah a chuak ti si ahcun Joseph kha a hmaan lo pin thong a thlak. Sihmanhsehlaw a hmaan te a ding te a um komi Joseph cu zeidah si cu cu thonginn chung cu siangpahrang ah ai chuah. Cucaah nifatin kan nunnak hin a hmaan loin mi kan ti sual nakhnga lo ding caah na timi lila tu kha cungkainak tu a si ko lai. A hmaan lo le a ṭan lo ding kha hika hmun ah a hmaan lomi tette kan si lo nakhnga ding caah Baibal chungah a kan cawnpiak. A pasarihnak ah zeidah a si cun u le nau karlak i u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu kut ti si. Thlaici a tuhtu, thlaici a tuhtu, sorry, kut ai tel lo mu, ka van palh sual. E, u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu kha ahodah u le nau karlak ah cun remlonak thlaici a tuhtu cu si ti si ahcun Bible chungah ahodah si cun Jehonadab, Jonadab, sorry, Jehonadab si lo, Jonadab si mu. Jonadab cu ahodah si cun Amon a hawi si. Amon cu ahodah si cun David fapa si. David fapa a hawipa si. Mi depde, mi zer tiang si. Hi pa hi mi khok mi khok khol te khi a si ve. Zeidah a si cu David fapa hna an i buainak hnga ding ca zeidah cu ahcun Amon nih a far Absalom Absalom fanu Absalom naunu Absalom a farnu Tamar kha a uar sual a uar sual. Cucaah cun zeidah a tuh ti cu ṭhat lonak bia kha hi Jonadab nih khan a rawt kha i tin i tin hi tin tuah law na ihpi khawh ko lai hen cu timi zertiannak kha tuah tikah zeidah si u le nau karlak ah fuatnak a rak chuak i zeidah si cu Absalom nih a dawhnak ah Amon cu a thah i zeidah si ti cun an unau vialte karlak ah buaibainak taktak kha hika chungin a chuakmi kha kan hmuh. Cu si caah cun mi le mi karah, nu le va karah maw, u le nau karah maw zeimaw caan ah hin ṭhatlonak khua a khangmi kan si sual nakhnga ding caah a biapi. Zeiruangah cun zeimaw caan ah cun nu le va karlak hna ah khin bia kha tuah kan hmang cu, cun u le nau karlak hna bia tuah kan hmang cu, cun a khi a si lo pi khin bia tuah kan hmang. Kha bantuk zong kha zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih a fih taktakmi chungah ai tel ve. Cun ahodah a si rih ti si ahcun number a ngan 12 in kan rel si cun aho kong dah si Miria kong kan hmuh. Miria cu ahodah si Joseph Moses ti a far si Moses a u si e Aaron le Moses le Miria cu unau rual chuak khat an si natein mi Moses nih ramdang nu a ṭhit ruangah khan he tiah a si loin heh law heh law tiah Bawipa a zai an a puh a si lo ning kha cucaah cun Bawipa nih dan a tat ciammam cu a hma a ṭha komi kha thinghmui ah ai chuah i khua chungah um komi kha khualeng ah riahbuk leng ah an chuah. Riahbuk leng ah ni sarih chung a va um. Cu lawnglawng khawh hnu in Moses nih thla a campiak khawh hnu ah khan zeidah a si cu a dam ṭhan i a dam ṭhan i khua chung ah luhpiak ṭhan kha a si. Cucaah nifatin kan nunnak ah hin zeidah a si? U le nau karlak ah remlonak a tuhtu, thlaici a tuhtu kan si lo nakhnga ding caah a biapi. Zeiruangah cun Miria zong nih u le nau karlak ah a ṭha khomi kha remlonak dingin khua a khan ruangah thinghmui ai chuah i khualeng riahbuk leng ah chuah a tong. Cucaah nifatin kan nunnak ah zeidah a si? U le nau karlak i remlonak a tuhmi thlaici remlonak a tuahtu cu khualeng ah chuah kan si ve lai timi kha hika hmun ah a langhter. Zeidah a si? Riahbuk leng chuah a tong timi cu zeidah a si? Nupi ṭhitnak ah ai tel lo tinak kha si. Nupi ṭhitnak chungah tel loin rak tan tak dingah u le nau karlak i bia tuah a hmangmi kha a tangmi kha a langhtermi kha si. Cucaah nifatin kan nunnak ah hika Bible nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa nih a fihmi thil Bawipa nih a fihmi thil pasarih cu zeidah an si ti si ahcun porhlawtnak mit, lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen chuahtu kut, ṭhatlonak khua a khangtu lungthin, ṭhatlonak lei i khulrang in a tlimi ke, lih a chim lengmangmi tette le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu ti kha a si. Cucaah nifatin kan nunnak ah hihi Bawipa nih a fih timi hi kan thinlung in i seh chih hna usih law nifatin kan nunnak ah kar hlang hna usih timi te kha nan sinah thazaang kan pek khawhmi hna si. Kan dihlak cung Bawipa nih thlua kan chuah piak seh. Amen.